o sina upu e whaavai nai se manatu le nei tai au fōu le soafa mamanu le atu o tō klaspa ia le te male alo ma le ngangsa. Amen. Ua whia whaanga ina whai pa luas fulmani tolu. Tuisi sa whai tauina, whai mamatua e whapelo na whai tauina. Hau e mātou, o mātou tā lai atu ia ke riso na whasa tauina. O le mea tausi ai e li taia, ma valea ia e le. Au tū o le ni aso e ale whasinonga, al tusi whai tau aso whaupuina, tātou fola atu le ke riso na whasa tauina. Le afua mai o le roa e kalesi e kerisi anu malana, ana watau o lo whaavai a Yesu ke riso malana tala le leile o lo tanga. Te manatu sali o fingo fie le lava tala inga loto ma manatu o e sa mo e whaalongo iai. A le fatu leo le whiau o moli pōl tala le lei, whaasino le ke riso, o le na whaasataui. Iwi alai na anangata ma tangotalo na whaatinonga. A le ata wa ia le mawalunga ma le siri ese le alofa la bea ia le atua. Mo le tangata o tau le anga ina talu le anga Ta ua leo fe au tau longo mo le sila fia le lalolangi. Wa ana le whaasa tau lo ina le ke riso, ai longa ia ese wha moe ola mo le tangata o tu la fo ina, ma ino sia talu le anga Ai whaafitai le alofa tu noa le atua le te maa. Wana amani e ina aile tangata whaatau waa. Na mafua ai o na tino maila na whaulutanga. Mo le tangata ua whanu le malai. Io e le ke viso na whaasa taruina le loto pongisa. Malona whawalunga o le muta anga leo mea uma. Ai lilo i o na mawhauwhaunga whaivavale. E leo se toi lalo lea mo le ke viso. Lo na asaino le ala o le whalumaina i lunga o sa tauru. A le whalinga ma mana leo le siri ese o le mana la vea i o le atua soifua. Ini ia tau nua i mea uma. Pe na valo i eina mai o na pōr whengei tuai. Lilo le vaai a le poto. Ma le ilofa le tangata le ano moni e whasa tau ringai le keriso. E mo le tangata whatau waa ma le inosia le angasala. Ina ia toi afua i se tai au fau. O le wha moe ola mo le tangata whatua tua i se amatanga fau. Le moe ola i to tongo mai wha manuanga le alofa tu noa le atua. Ina ua whanau fau ina le ola tuai o lo pala i le angasala. Le ola o toi fuata ina le loto fau ma le loto le lei. E a fua mai mo sala mo mo whatua tua i le keriso. Le alii ma le whao. Le nā tātou fola atu le keriso. Na whasa tau ina. Le a whea e Paulo le ai o Korinito i lana malanga Faamisionare rona lua. I le tausanga 5 Sa le whaingo fia e le wsanga ina le apostolo ma tangata o lea ai. Ala nta leni o le langa ina leo whale ie mai pa o le manu leo le oti. Ma whaatau atu i maketi. Ise ina whai ma paanga atu ai le nungali o akula mpisila. O lo ngalu ina foi lea lava ma tata. I le tau Mateo se whasinonga foi lea mo le apostolo. I lana ngā ruenga whaatala le leina. Mafua ai o le whaatuina le kalesia keusianu i te tonu Korinito. Eita. I le isolonga le leima file e mu mea uma. I le wingo whaasa usili ma le te teo tangata. Mai se aina wasenga ta waleoa ma le mau mea. Ono lo lato whawalunga le te mao ainga. I la le tino ma le mafau whau. O lo whaavai ina aino lato wola whaatina. E whai voi la le whawalunga tangata e leni i le poto sa la lau. Malona ata mai ma ta upu whaasale mausau. A o si sasa foi al tangata i utaia. Whaavai lona i roa tu la fono tau tapo inga Israel. Nā fua mai ona po mose i le vai tau le soto. Pisa i o vai ngai o fite na i ai. Ma le mawai si so tanga le lei ma le mawhanawhana. Wo ai lava i tau a whai nei ma le soifua sto ino pau. Ma whanga le tu ai le apostolo le ai Korinito. Whawawatu lan balanga Faamisionare. Se i pa ia e fesu. Pita.
le mapo le ola whiringa le apostolo. Malona na walofa o i le kalesia i Korinito. Ma fuanga foi lea. Tingana si la fia le apostolo ma fuanga na mese mai Korinito. Ai le whaatafa i lava. Luna nganga na ta. Ma le alofa. Ina walongo tala i le tūlanga ngonga o lo alia i te tono le kalesia i Korinito. I le whewai ai ma le whetu iai i le whifuri tua. Kai nane le tistu silima ma le whailonga tangata. I le tue no fua i le apostol. O tusi loi le kalesia i Korinito. I nia sinui tonu le loto le mautonu. Le whi au mori po le tala le lei. Le alofa tu no le atua soifua le tama. Nana apopo inga la lea mo le kalesia. Tātou fola atu. Ke viso na whasa atau ina. Ia I loa le tangata lo tau mawhai sa vei mo whanga epu le manino ma te toa le whatu le tala le lei. Ua mai an te toa I loto ma nganga le kalesia le amatanga. Le winga lo loto le alofa le atua. Ma fuanga lea le lei tusi. Ia tineia le ola sango le mole. O le loa wha tangata wai le maua iaise le leinga ma se mao popong. Ia tu la fwa I le fili o lo whanga e puina le loto whina o le tangata o lo sa ili atu le fia mau al sao tonga moni mai a fianga le ansa. Tala le leilea. Le lofa la vea I o le atua. Malana wha o tangatu utasi. Wa sa o loto e le tangata. Mai noa tanga le whaafanuina. Tam whai foi le apostole te pena loto I whale o le kalesia. Ia tineia manatu se ma mionga le santun o lo wani nefu ai lo lato wa ai le mea mon. Tau pupulenga se le loto ma a lo tau mawhai wha se loto ma manatu le mautonu. Minga moni le fatu o le tala le. O le foi. Pe sol muli ni ngā lofa. Ale le upu tau longo. Ia lo le ola tanga. Le na. Pe fai mai loto fa sau sili e valea le tala inga. Pe tama fai foi su e vale ina ia ta pasa fai longa le moli mau le apostolo. Na tūrali au tangata manatu fa pito. O le te ma fa sa tau le mele le. Ale ngā luenga le alofa la vea. Lona fa pupulaina le loto pongsa. Ia le alofa tu no le tu. O loa iai le wha moe ola mo le tangata le mauto. Ioi. Ta pasā le I ola toi fua te ina mo tangata uma. Ia mo le loto ngata stasi ia ke viso Yesu. O le whatu leo le au moli po. I le lofa tu no le atua na whali tino mai le ke viso na whasa tauri. Ia so whatasi tangata uma. Whatu tuanga tasi. Ia ke viso Yesu. O lona winga. Ia tasi le loto, tasi mafo fau, o I tū tino umo le a inga o ke viso. Unatu I tū le nā le so, tātou fola atu le ke viso na whaasa atau i. Ia maua tangata uma le leinga ma le file mu. Ia te ia whaapau. Whai malea le apostolo nu ese. Tau watu le mea moni ia I loa tangata whaatau waa ma te te, e maa losi ale mea moni. Ai le moni se mea malusi. Tala le leile na le ke viso na whasa ataruina. O lona winga po le ale malusi o tangata te e tamo whai ai e tinei ale mea moni. Le a foi se nau ta inga o le loto vale tamo whai e whau fiufi le moli mawola ia ke viso na whasa ataruina. Pe tamo whai foi le poto I sona I loa whal tangata e mi milo e se ai ma tau whatau a ina tino mai le lofa lawe ai o le atua mo tangata ana sala. Le mawhai lama an tui titia. Pe tinei ai le malosi le mea moni. Le ke viso na whasa ataurina. No le tongi o laina o le tangata ngasala. Io e le au soi a ke viso. Ia I lo le tangata alo na whata o waa marona le ato atua I numo le siri ese. O le poto ma le ata mai na whatino ai le atua soi fua. Lana whaola tanga mo le lalolangi angasala. Moni au le anga mfata u wale fasi nonga sa tauro I manatu o tangata fasa u sili.
E whapea fo i mātanga mai no sia fo ringa wa ai o sa tauro. Whaatino ai le atua le o tanga mo le lalolangi anga sala. Ia tātou i loa. O fo ringa papau ia man ngau i o le iloa whaatangata po i sa. O le alofa tu noa le atua. O ia e Samoa ma lau whaafonga anga mai nei tai au fau. O tua lalo le apostolo nu ese mo le kalesia i Korinitu. Ta ua o le alofa sa ili ma le alofa la vea i o le atua. Na whaari tino mai a ke viso Yesu. O le na whaasa tau ina mo le tongi o ina o le tangata masa. O te manatu. O le taula fu lea. Ia whai matanga vai mo le wha moe moe ola le tangata ke visianu. O whanau fu ina i lelo fau mai a ke viso. Ma lona alofa la vea i mo le lala. O halawa lani vai ina. Wa foi ni au lape fa sanga tau mai lu tau ina ai lo tatu fa moe moe ma lo tatu valawina. O lava ni ngalo le fina ngalo lo fole tua. Na sei na ai le keriso le fita le ala Calvario. Ini atasi tatu uma. Ma ia i lo na lo fatu noa e fa. Fa moe moe ma o luma foi le o tangata fatu tua. Ile moe moe fou le ola fou ia keriso. Ma o le whai tuto matala fo i lea so tanga mawhanawhana. I le vāo le tasi i le isi o nuisu a tangata. I ne ua tasi tā ua i lo tā ua tā. O tā ua o le whanau o le atua. O le poto fo i ma te mau ainga whale mawhau whau. O mea lofa i na fo i na mai e le atua. E whai ma whasi nonga i le ala tanu. Nā te tautolo ina lo tātou vai vai ma lo tātou whatau va. Ia tātou i loa le tua ma lona whina ngalo whātou tonu whulau. O lona winga. Iau ia tātou an whao ngāta tau ina lea man bia molvi inga le atua. Ai le mo te ngata. Ina nei whao e le atua le whamadianga mai ia tātou. Ina wa tātou le i loa le atua ma lona alofa tu noa. Ona mau ngule le ola ma le maa losi o lua tātou sapi e ni. Fi au lea le ola tanga, mai le atua mo le tangata angasala. Nā fua mai le keriso, na whasa tau ina. Ai tau lunga no toi soi fua manu malo mai le oti mai le tunga mau. Whatu lea fi au le tala le le keriso na whasa tau ina. Ma le wha moe moe tu tasi, ia ti nei ai le fe furi tua, ma le fe tui ai o le tasi le isi. Ai ia mawhai na mau e tangata umu. Le lenga mal fe alfaninga. Le tino, loto, ma fo fau tasi. Ya ke riso Yesu le li mal fa ola lalai. Ai ngai le tu. O fe au le na mo tātou le ni tai au fo. A le asa ue fat tau. Le au tu le ni yasu. Alofa mai le tu e la singa ma fo fai o le yasu. Te tai le tu yo te wala Manuia te mawhaiwara le whenga ia. O la malo ina foisia mātou au lotu nei o tahu. Le alofo le atu. I tu mau atu pēr le atu o poto e tu e tasi. Lona lava viinga. Nei māsa uma e whāwha. Amen. Le ali ie lo wale. Le ua pele ia te a. O te ngā walofa nei i lo wha lava au. Ese tau sunga kāpa. Pese.